Bon tardi, bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta aki directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bai trece un partido amistoso sumamente uh, importante pa e dos seleccionnan cu ta bai topa otro awe nochi, cu ta e seleccion di Aruba di U17 y contra e seleccion U17 di Boneiru. Nan ta bai hunga dos partido amistoso, uno awe y otro mañan, y awe nos ta ey pa trece bo e narracion cu bo a custuma cune cu ta sona te den bo curason. Dies ki rato nos ta bisa bo tur e plataformanan cu nos tin cu nos ta pasa e wega cu bo por mira hasta nos a como den Aruba tambe. Tin un kanal di televishon tambe ku ta haña imágennan pa asina nos duna bo e e narashon ku bo a kustumá kuné ku ta sona te den bo kurason. Ami ta Renny Winklaar huntu ku mi Sharita Silva piloto i tambe nos tin nos dos kamaranan mennan ku ta Jardino ku t'ei i otro kamaramen ta Gerrick Angela. Gerrick Angela tambe ta hunto cu nos awe den e parti di camera. Na studio nos tin Feliciano, el portugues piloto cu ta tras e controlnan na studio pa tur cos sali zuiver zuiver. Nos ta preparando pa nos bay pa e himnonan di e dos respectivo seleccionnan. Pero prome ke esey, mientras nan no ta cla ainda, nos ta bay duna bo E alineacion pa loke ta trata e seleccion di Aruba. E seleccion di Aruba ta sali cu Joshua Ventura den gol. Nan tin e hungador De Wever cu parti defensivo. Nos tin Marviel tambe riba e parti defensivo. Ercilia ta tambe ta forma parti di e parti defensivo. Bo tin Supriana ku ta forma parti tambe di e parti defensivo. Den e parti di medio campo nan tin Delgado, Rasmijn i tambe Cruz. I den liña ofensivo nan tin Carreño, De Mey i Boekhout. Esei ta e oncena ku ta kuminsá pa e selekshon di Aruba. Nan suplentenan ta lo siguiente ku ta nos ta mira hungador Maduro, tambe nos ta mira Ilion Ilias Cruz, Rodriguez, Angela, Werleman, Lista ku nos haña ke letranan ta bastante chikitu pa nos komprendé ta ke Franken tambe nos ta mira, Roy, Maduro tambe Cruz, Mauro i Martina. Esei ta e suplentenan ku nos ta mira riba e lista pa loke ta trata e selekshon di Aruba. Mesora nos ta pasa tambe pa e selekshon di Boneiru i dieshete di Boneiru ta sali ku Sigmar Santiago den gol. Nan ta bai defendé awe ku Andri Sosa, Keylan da Silva, Timothy Richard i Dietrich Frans. Den parti mediokampo tin Zacharia Lopez, Dion Martijn i Jurion Ascension. Den parti ofensivo e selekshon di Boneiru tin Mervin, Milan Blanken i Freden Michel. Esei ta e onsena pa loke ta trata e selekshon di Boneiru. Nos mira riba nos wak bon, nan tin nan suplentenan. Un poko kompliká aki. Nos ta mira Richard. Nos ta bai pa himno di Aruba. está buscando una residencia permanente para... Ok, asina nos a scucha e himno di e himno di Aruba, awor nos bai pa himno di Boneiru. Ok, asina nos haya himno tambe nacional di Boneiru y manera nos tabata bisando un rato pasá di e suplentenan pa loke ta trata e seleccion di Boneiru ta Dante, Ernesto Dante, nan tin Noah, Marta, Sergio, Cardona, Sheidriel Cupra, Christopher Lammers, Sheidrian, nos mira dos, ah, esaki ta Sheidrian Cupra, nos spera ku ta, nos ta kere ku ta ocho nan ta. Ridion Pierre y Rendrick Marte y Michaelson Nicolina. Esei ta e suplentenan pa e seleccion di Boneiru. E arbitonan ku ta bai dirigi e partido awe ta Casey Coffey, asisti na liña pa Geoffrey Angela y Amos Melan. E refri di mesa ta Franson Melan. Boneiru ta bai sali manda direccion nort y di otro un banda Aruba ta bai sali manda direccion zuid aki den Stadion Antonio Trinidad. Y tur cos ta cla pa nos bai duna bo tambe e prome 45 minuut cu di e partido. Tin un bon publico a bini toch pa no a bin apoya e dos seleccionnan aki. Sigur sigur nos ta bai verwacht mas publico cu sigur cu lo ta um, bai yega stadion pa nan wak e partido aki y pa nos hendenan tanto na Kòrsou komo Aruba nos plataformanan ku nos ta usa pa nos transmití e partido aki ku bo por mira e wega ta via di Voz di Boneiru naturalmente kanal 74 riba Telbo riba Facebook tambe bo ta hia mira y tambe riba YouTube riba Sci-Fi kanal 6 y nos tin naturalmente tambe na Aruba e transmision ta yega via kanal di Nos Isla TV kanal 23 y tambe Facebook di AVB Arubanse Voetbal Bond. Kier men di manda e app, manda share, laga tur tur nos uh, fanátikonan di futbòl di rònt parti di mundu disfrutá di e narashon ku nos ta bai trese pa bo. I mientrastantu e promé 45 minüt a ranka sali, nos ta hungando ya mas o ménos un minüt di e partido i nos ta kla pa duna bo e narashon tambe ku ta sona te den bo kurason. Ora ku e bala ta haltu den teritorio di Aruba e ta kai serka e hungadornan di selekshon di Boneiru. Riba e banda drecha e kruse ta bini pero einan e hungador ta hinka pia i para e hugada mesora pa ekipo di ta bira un tiro di skina na fabor di selekshon di Boneiru ku tras e bala ta e hungador. ku ta Ascension ku ta krusa, bala ta dal sali na banda. Ascension ta bai hasi esaki un bia mas pa e selekshon di Boneiru. Bala saka aki na Michel ta domina, e ta dislòpi riba nan kabesa, e ta rechasá di parti di e defensa di Aruba. Dominá pa e hungador ku ta Carreño. Bala mei mei tereno, Boneiru ta yele bek ku Ascension buskando akinan e hungador ku ta Blanken. Blanken ta perde bala, resultando serka Delgado di Aruba ku ta toke un poko mas dilanti. Bala ta resulta serka Ascension di Boneiru ora ku tin un pitaso di arbitro ta bin tiro liber mesora na fabor di ekipo di Aruba. Weganan e hugadanan a sali rapido riba speed. E kapitan no ta tras e bala no, nan ta laga e bala pa e hungador ku ta Merviel di Merviel di Aruba. Ta tras e bala, e ta tokel un tiki dilanti. Einan e ta haña e hungador su kompañé. Bek mas patras pa Merviel ku ta toka te patras pa su portero ku ta Ventura. E ta bia riba e banda drechi ku su kompañé. Mas dilanti, Boneiru ta gana e bala. Purbando no bai den atake. Tiru ta bini, pero un break bon butá di parti di Aruba. Rechaso ta bini di parti di defensa di Aruba. Bala dominá riba e banda robes. Boneiru ta purbando un atake aki. E hungador ku ta toka el mes meimei tereno buskando Michel, pero e rechaso ta bini di parti di defensa. Bala ta bounce riba, e ta yega riba kabes di Martijn ta buta e bala abou. Mesora ta bia na banda ku Sosa. Sosa avansando riba e banda drechi pa ekipo di Bonaire. Bala ta bai lag'é un tiki pero e ta keda ku kontrol dje bala. E ta dale den defensa di e Supriana. Bala ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di selekshon di Bonaire. I dje shete aki den stadion Antonio Trinidad. Aruba kontra Bonaire. Bala ta serka Ascencion. Ta perdiendo e balinan. Ta bira un sake di banda na fabor di Aruba. Sake di banda na fabor di Aruba. Bala saka, domina p'e defensa ku ta Merviel. Ku ta dale largo dilanti den sirkulo sentral buskando e hungador ku ta Demey. Den e parti defensivo Boneiru ta gana e bala bek. Akinan ku Milan Blanken ku ta toke un tiki dilanti, rechaso ta bin di parti di Delgado, ta saka e bala na banda, ta bira sake di banda na fabor di e selekshon di Boneiru. Bala bek den tereno. Purbando na domina ku pechu, pero ta bira sake di banda na fabor di Aruba. Nos ta hungando, e minütnan ta koriendo. Nos wak ta kuantu minüt nos ta hungando riba den e momentonan aki nos ta hungando tres minüt, kasi kuater minüt. Ya nos tin kuater minüt riba nos oloshi, bala tokando den e parti e parti tereno di ekipo di Aruba ta birando un sake di banda na nan fabor. Sake di banda na fabor di Aruba, sero pa Aruba, sero pa Boneiru. Esaki ta un wega amistoso en preparashon pa e kompromisonan den Concacaf. Abo ku tin nada di hasi, awe ta djabièrnè internashonal di bula afó. Nos ke yama un danki na FFB ku hasi e transmishon ki posibel i tambe na Telbo tambe ku hasi e transmishon ki posibel. Atacando equipo tiro de Aruba. Bala, bala, bala. Ta den gol. E bala, e bala. E bala ta den gol. Y e gol aki ta nota. Pe mucha homber. Carreño ta score prome gol na di cuanto minuut. Na di sinku minuut Aruba ta bai ariba ku gol di Carreño. Unu pa Aruba, sero pa Boneiru. E transmishon ku nos ta bisa ta yega pa kortesia di Wiki Number Boneiru. Tambe pa Don Andres tambe, i tambe Telbo. I Mesora Federashon di Futbòl Boneriano tambe zòrg pa e wega aki ta riba pantaya pa rònt mundu mira. Atakando ekipo di Boneiru riba e banda robes. E hungador ke bala, e ta purba na sali for dje hungador. E bala ta dal den kurpa dje defensa, e ta bira, nos mira ke ta bira tiru di skina o sake di banda. E gol a kai na di sinku minüt. Carreño ta esun ku a skor e gol pa ekipo di Aruba. E kruse, no, lastra. Buscando Martijn. Martijn ta perde bala. Aruba ta gane, nan ta bai den un plan di atake. E bala bu ta buscando kinan Sosa ta kita e bala. Sosa ta toca e bala te patras pa Santiago. E portero di Boneiru tin e bala den su gobi. E ta tene e bala, e ta cambia riba e banda robes largo. E kita kinan di parti dje hungador di Aruba cu ta Boekhout. E bala ta sali na banda, e ta bira sake di banda na fabor di Boneiru cu ta tras uno sero. E bala ta bek den tereno, un cabezazo, arbitro ta pita un pushamento, tiro liber na fabor di Boneiru. Tiro liber na fabor di ekipo di Boneiru. Ora ku nos ta hungando, e minuutnan ta sigui kana, tik tak, tik tak, tik tak, seis minuut nos ta hungando. Dje prome tempu, yegando shete minuut, Boneiru ta tras uno sero. E bala lastra poko dilanti pa Timothy, e ta entrega el meimei tereno, kinan ta e hungador, nan ta tumba e hungador abou, tiro liber na fabor. Nan ta tumba e hungador ku ta Milan, Milan Blanken. I nan ta laga e bala pa Martijn. Martijn tras e bala e ta dale largo den pa riba e banda drecha e cabezazo ta bin dje defensa di Aruba. Bala cu ta yega cerca Sosa. Sosa ta bay laira. Bala kita akinan pa e seleccion di Boneiru. E hungador cu e bala tin cu laga e bala bay largo dilanti coriendo buscando Ascencion coriendo Ascencion e tahando e bala e defensa e bala ta sali na liña final e ta bira sake di gol na fabor di e ekipo di Aruba. Bala saca cortico, arbitro ta bisa bala tin cu para ketu ketu. Bala tin cu para ketu ketu. Rechazo dilanti. E hungador di Aruba ta purba na domina, saliendo riba e banda drechi den nan mes teritorio. E hungador ke bala ta entreg'ele na su compañero meimei tereno, e capitan cu ta atacando Aruba. Kinan ku Rasmein. Rasmein ta entreg'ele n'e goleador Carreño. Mas na banda, hañando Supriana ku ta bai krusa, pero e bala kita pa Sosa. Sosa ta rechasá e bala mas dilanti buskando akinan e hungador ku ta purba na lope bala, pero e no ta tene bala den tereno. Sake di banda na fabor di Boneiru. Sosa sakando e largo dilanti, tin un pushamentu, tin un pushamentu na fabor di Aruba. Ora ku Marvel, Marvel ta pusha e hungador, e kapitan di e ekipo di Aruba ku ta Cruz. Sake largo dilanti, e cabezazo di Martijn den circulo central. E defensa di Aruba ta rechasa. Bala cu ta resulta cerca Dion Martijn ta perde bala kinan cu Supriano bringando e bala. Martijn ta gana e bala, ta tumbe tiro liber pa Boneiro. Tiro liber pa Boneiro cu ta tras 1-0. Gol ca cay na di 5 minuut. Hungador Carreño ta score gol pa Aruba. Bala rechasá di parte di defensa ta resulta ser ke hungador de Mey, pero nan ta tumba de Mey tiro liber na fabor di ekipo di Aruba. Tiro liber na fabor di ekipo di Aruba den nan mes teritorio. Aki nan tin hungador ku ta Ercilia ta rechasa e bala dilanti. Bala ku ta bira saki di banda pa Boneiru. Mesora Aruba ta keda ku e bala den nan poder, atakando riba e banda drechi. E hungador ta bai krusa. E ta krusa kòrtiku, kita di kabesa kinan. E bala ta resultá serka Martijn ku ta rechasá. E atakando ketu bai Aruba, rechaso ta bin di Sosa. Riba kabes, kabesaso di Martijn ta bini. Otro kabesaso di parti di Aruba, dominá kinan pa e hungador Carreño. Carreño buscando pa bai, ta perde bala ku Martijn ku ta bai den atake, bala bon filtra, bandera no ta bai laira, atakando bo si e bandera bai laira. E casa, e casa bon traha di parti di defensa di seleccion di Aruba. Tiro liber na fabor di Aruba. Despues ku e hungador Mitchell di Boneiru tabata den posishon adelantá. Atacando Aruba. Carreño, Carreño entregando e bala na Supriana ku ta purba na bai riba e banda robes, e ta perde bala aki na ora ku nan ta rechasa e bala saka na banda. Se ta bira sake di banda na fabor di Aruba. E bala ta kòrtiku sa kai nan pa Carreño ku ta krusa. E kruse na rand di area grandi koriendo nan e hungador di Boneiru. E ta pone e bala abou. Hisando kara wak ku su pase largu dilanti sin direkshon ta sali na banda na fabor di ekipo di Aruba ku ta gana uno sero. Saque di banda na fabor di Aruba. Ala saca largo dilanti kita aki nan di cabeza pa Michel. Tin un pushamento di uh, Timothy. Bira saque di banda. Of mi bisa tiro liber na fabor di Aruba. Aruba dilanti 1-0 den marcador. Preparando, e tiro liber cobra, cruce den área grande, cabezazo kinan di parte di portero ta sali bon, rechasa. Arbitro ta pita na, na favor di e portero, tiro liber. Na favor di Boneiru. Saliendo riba banda robes equipo di Boneiru. Mas dilanti, ay, bala kita pa defensa di Aruba. Bala que resulta cerca Sosa, está perdiendo ku el goleador. Atacando Surpriano, riba banda robes pa Aruba. Está kita bay meimei terreno. E tin ku laga e bala bai, tin sacar a wak, filtrando mas dilanti. Akinan tin un hungador ku ta de mei. E bala rechasá di parti di defensa Timothy. E ta resultá serka Delgado ku ta entreg'é mesora na Cruz. E kapitan bèk pa Delgado atakando. E chikitin ta kita un. E tiru den man dje portero Santiago. E tiru ta bini di parti e hungador Rasmijn. Mas dilanti Boneiru ta domina e bala. Esaki ta Mitchell. Mitchell E ta bai, e ta purba na bai su so, riba e banda robes e ta sigui bai, e ta sigui bai, e ta sigui bai, e ta sigui avansá, e ta sigui avansá, nan ta saki bala na banda. Fajan Michel, arbitro ta papia ku e hungadornan pa bisa nan tende, ban rusto, si no e ta ñe ta saka karchi. Casey Coffey mesora Ta papia ku e hungadornan tiru liber ku ta na fabor di ekipo di Boneiru. Òf mi un bisa e ta bira, no, e ta indiká ku ta un sake di banda na fabor di ekipo di Boneiru ku ta tras uno sero. Ora ku e olosha sigui kana. Yegando dje sinku, kabesaso kitá di parti di e defensa di Aruba. E ta resultá serka e hungadornan di Boneiru. Burbando na bai den atake, hungador meimei dos hungador ta purba na bai ketu bai entregando e bala Blanken ta perdiendo kinan ku e kapitan mesora ta entregele na Cardeño koriendo Sosa pero Sopriano ta yega prome koriendo Sosa Supriano Sosa ta kita e bala Sosa ta keda ku e bala den su poder e ta domina e ta sali for di Supriano Supriano ta bolbe gana e bala e ta kap lora pa bai laga Sosa Sosa Ta hando e bala, ketu bai Sosa, Sosa ke bala, Sosa ta purba nan ta basha Sosa bao tiro liber. Ora ku ke mi hungador de mei ta drenta poko fuerte riba Sosa ta bai un karchi el. Karchi el ta kai na di di 16 minuut e karchi el ta kai pa hungador de mei. Di e seleccion di Aruba, ora que la drenta un poco fuerte riba Sosa, se ta Arjen de Mey ta recibi karchi el na di 16 minuut. Sí, y mientras riba nos. Riba nos pantaya boso por bai mira e ripitishon dje gol di e hungador ku ta Carreño ku a skor e gol pa e selekshon di Aruba. Ora ku e ta drenta den área e ta keda ku e bala, e ta saka un tiru mansu ku ta desvia bai laga e portero Santiago y resulta den gol. E partido ta continua, rechazo largo den tereno di Aruba, e defensa ta kop, bala domina akinan pa e hungador Cruz. Cruz ta bien na banda cu Supriano, mei mei tereno, e ta haña Delgado, Delgado ta perde bala den parti defensivo di Boneiro, awor ta Blanken, Blanken su pase cortico kita pa Delgado, e ta entreg'el ekinan pa Cardeño, Mas patras pa Cruz, e kapitan ta entreg'el na su defensa ku ta Merviel. Merviel mas patras pa su portero ku ta Ventura. Ventura hisando kara wak, e ta purbando, abriendo e bal awor ku Ercilia. Mei mei tereno ta haña Cruz. Ekipo di Aruba ta tokando di links rechts dilanti patras ora e bala ta resulta riba e banda robes serka Supriano ku ta bai di atake. E ta entreg'el na Cardeño. Autor dje gol, toke kòrtiku, hañando e hungador Domein. Domein ta den área grandi. E ta purba na bai laga Timothy, e ta entrega e bala na Cruz. Cruz tokando e bala bunita e muchanan di Aruba. Ora ku e rechaso ta bin di Timothy. Bala kita aki nan Percile ta resulta bèk serka e hungadornan di Boneiru ku ta harmando atake riba e banda robes subiendo pa bai den atake pero e bala kita arbitro ta pita tiro liber na fabor di selekshon di Boneiru. Aruba ku e un bal basé tremendo awor ei. Hendenan na Aruba ta gosando dje transmishon i tambe dje narashon ku ta zona te den nan kurason. Aruba dilanti uno zero. Gol anotá na di sinku minüt pa Cardeño, Carreño, Carreño. Sosa riba e banda drechi ta risibi e bala e ta kana bai mei mei tereno di e ekipo di Aruba e ta buskando Blanca rechaso ta bin di Delgado domina akinan pa e defensa di Boneiru ku ta lòp un tiki dilanti no tin hungador e mester keda ku e bala e ta purba no bai den atake saliendo fuerte akinan e hungador ta entrega e bala na e hungador Ascencion ku ta krusa kita di kabesa tiro na banda. Un bon atake di e selekshon di Boneiru, por poko nan ta empatá e partido, pero nada un pasa. Sake di gol na fabor di e ekipo di selekshon di Aruba. Bala ta bek den tereno. Ora ku nos ta mira ben bescherm ta bai laire aki. E saque di gol pa seleccion di Aruba. Ventura. E portero ta tras e bala ta bai dale largo. Arbitro ta pita un rato aki. Laat nos mira ki ta pasa. E arbitro ta bisa e bala tin ku para riba liña. E man e saque tin ku tuma lugar di nobo. E saque di gol. E saque di gol pa Aruba. Bala saca riba e banda drechi. E cabezazo. Ta bira un saque di banda na favor di Aruba. Aruba dilanti 1-0. Ora que Olosha sigui cana yega. Olosha sigui cana yega. Nos tongando 20 minuut. Atacando Aruba. Tiro! Saque di gol na favor di equipo di Bonaire. Ora cu de menta drenta con tiro cu ta pasa na banda. E seleccion di Aruba ta hungando e formacion di 4-3-3. E nos ta mira sigur sigur den e parti di bolante di e seleccion di Boneiru. Nan no ta com nan ta yegando na otro Pero mientras aki nan Boneiru ta formando un atake, e portero ta sali, e portero tin e bala den su gobi. E portero di Aruba, Ventura. E portero ta pere bala den territorio de seleccion di Bonaire. Bala ta bon ciega cerca Sosa. E ta rechasa, pero domina akinan. Pa e hungador Rasmijn. Mas dilanti. E ta haña e hungador. Aki nan ta Carreño. Carreño. Ke tu bai ke bala. Tocando pa su capitan cu ta Cruz. Cu ta hungando un tremendo partido. Supriano pero Sosa ta slice kita e bala. Sake di banda. Sake di banda pa Aruba. E bala saka rapidamente. Buscando e hungador Domey. Domey. E tin cu cruza. E ta cruza. Bala rechasa pa Timothy. Sake di banda pa Aruba. Supriano buscando Domain. Domain poniendo bala abao. Rechazo ta bini di parti di e hungador di Aruba cu ta Lopez. E ta cay cerca Cruz, e capitan, entregando na Supriano. Mas dilanti pa Carreño. Carreño e ta capi un poco patras, entregando e bala na su capitan Cruz. Cruz ta keda ke bala, e tira e hungador riba dje, tocando mas patras pa Marviel. Marviel isando cara wak tocando cu su portero Ventura. Ventura ta rechasa, pero rechaso ta bini di Arcilia. Otro rechaso ta bini di parti di e jugador di Boneiru cu ta Lopez, atacando Aruba awor riba e banda drechi. Den territorio di Boneiru ta dale den curpa dje hungador. Hugada fuerte! Sake di banda na fabor di ekipo di Boneiru. Seleccion di Boneiru. Sake di banda, e bala saka. Otro sake di banda, pero e bia aki na fabor di seleccion di Aruba. Transmishon ku ta yega pa kortesia di Telbo, Don Andres, Fundashon Weg'i Mumber Boneiru i tambe Federashon di Futbòl Boneriano atakando Boneiru! No tin nada, tiro alto largu leu! No! No! No pasó nada! Ora ku Boneiru arma un atake riba e banda robes, nan no ta kristalis'é el den gol. Sake di gol pa Aruba ku ta gana uno sero. Mientras ku Oloshi ta kana, e Oloshi ta kana, e Oloshi ta yega 24 minüt di e promé tempu. E rechaso ta bini den sírkulo sentral, Martijn ta rechasá e bala ta bèk serka Ventura, e portero tin e bala den su gobi. E portero di Aruba tin e bala den su gube, ta sacando su hungadornan. E ta teniendo e bala basta rato den su man. Un bek e arbitro ta pita. Wou ta mira. Bala di Per, cabezazo den parti defensivo. Delgado di Aruba ta put e bala abou, pero e ta perdi el mesora kinan cu Martijn. Martijn ta purba na bai, ta scop Martijn. Nan ta scop Martijn. Nan ta scop Martijn. Arbitro ta papia cu e hungadornan. Nan tension ta un tiki alto si no. E mester bai tenshon tiki. Karchi hel ta kai pa Martijn. Karchi hel ta kai pa Martijn. Na di 24 minuut. Karchi hel pa Martijn. Selekshon di Boneiru tambe ta risibí su promé karchi hel. Anto sin nodi, sin nodi nos tin ku bisa. E bala kambia riba e banda robes. Einan ta hungador Frans ta subiendo ke bala pa Boneiru. E ta biel un tiki mas na liña pero e ta perdiel ke un hungador di Aruba ku ta purma furbando un atake riba e banda drechi pero Timothy ta yega, Timothy Richard ta yega na tempo e ta saka e bala na banda. E ta saka e bala na banda na fabor di ekipo di Aruba ku ta dilanti uno sero. Gol ta kai na di sinku minuut. Gol di Carreño. Aruba, Armando riba e banda derecha, arbitro ta pita na fabor di Boneiru. Tiro liber na fabor di seleccion di Boneiru, ku ta tras 1-0. Nan ta laga e bala pa e portero Santiago. Ku ta Sigmar Santiago. E ta dale duro den tereno di e seleccion di Aruba. E cabezazo ta bini. E ta yega cerca e defensa cu ta rechasa di Aruba cu ta Marviel. Martijn ta purba na domina. E ta laga e bala pa Blanco. Martijn ta purba bay meimei dos hungador pero e ta perde e bala. Arbitro ta pita na fabor di Martijn. Nan ta pidi tiro liber na fabor di seleccion di Boneiru. Ora cu Martijn a purba pasa meimei dos hungador. E bala buta riba e liña bunita. Dominando Lopez. E ta purba na avansa. E bala ta resulta cerca e defensa di Aruba cu ta rechasa duro dilanti sake di una banda na fabor di Boneiru. Bala saká largu den tereno di Aruba, e bala ta bons koriendo nan. E defensa Ercilia ta rechasá, dominá pa Blanken. E hinkando pia ta Delgado, e ta biel un poko na banda. Aruba ke bala drenta fuerte riba e hungador di Aruba. Laga nos mira arbitro ta pita na fabor di e selekshon di Aruba. E seleccion di Boneiru un cambio riba terreno. Nos mira e hungador Zacaria Lopez a bin riba e banda drechi y Ascension a bai riba e banda. E banda robes pa seleccion di Boneiru. Cu tin un cambio ta bai tuma lugar den seleccion di Boneiru. Ta e hungador Ascension ta bai sali for di e partido pa nan bai duna espacio na e hungador cu ta Nos mira ta cua ta e hungador cu ta drenta pa Boneiru. Mickelson Nicolina ta bai drenta e partido pa e seleccion di Boneiru na lugar di e hungador Jurian Ascension. Bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. Un pase largo dilanti cu Sosa ta kop. Buscando Blanco pero drentando bon inan el chiquitin. Delgado, bala cu ta resulta cerca Carreño. Otro cabezazo domina pa Martijn pero kinan Supriano ta gana e bala. E ta entrega mesora na Carreño atacando equipo di Aruba. Supriano ta riba e banda robes, e tin Sosa riba dje, ta kap sali fo'i dos hungador manda nan tur dos bai kuma pan sin sen. Carreño ta ricibi e bala, ta rechazo ta bin di parti di e defensa. Oh, e ta yega bek cerca Supriano. Supriano ta keda ke bala, pero ta bringando kinan ke hungador. Carreño ta ricibi, mas toke patras akinan. Ora ku nan ta tumba Martijn, tiro liber na fabor di seleccion di Boneiro. Bala rechasá den parti defensivo. Akinan ta kop, tin oportunidat pa Boneiru. Otro kabesaso. Bala butá bou akinan, atakando ekipo di Boneiru. Tiru, swing, otro tiru pero den barera. Bala rechasá, e ta kai serka Frijen. Frijen, Frijen ke bala riba e banda robes. E tin hungador riba dje ta purba sali bonita bai ku un papan sin sen. Tiro di skina ta bira na fabor di ekipo di Boneiru. Ora ku Frijen ta buta un tremendo atake riba e banda robes ku ta resulta di un corner pa e selekshon di Boneiru. Preparando pa haci e cruce. Fraser Mitchell, e bala cruza, portero no ta tene bala, ta pon pa saca afo, swing den bashi den area grande, tiro, ta dal den curpa jongador. Aki na Timothy ta purbando na bay de atake, pero e bala ta bira saque di gol. Saque di gol na favor di equipo di Aruba. Ta pasa den stijf un rato ora ke losha kana tik tak tik tak tik tak. Yega 29 minuut y mei casi 30 minuut nos tongando di e prome tempo cu Aruba dilanti 1-0 cu gol di Carreño. Camiseta 21 atacando. Atacando! Un pase malo que tá bom pa jugador Lopes! De área grande tiro! É bola! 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 E bola ta den gol! Boneiro! Ta empatá na di kuantu minüt? Na di 30 minüt e partido ta empatá unu unu. Ata e gol ta di. E gol ta di Marvin Dismiay ku ta hinka e gol pa Boneiro. Riba un fayo den defensa di e selekshon di Aruba. Ora ku Lopez ta pasa kita. E werga bira interesante tur kos ta di nobo. Empatá na unu sake di banda pa e selekshon di Aruba. Anto bo ta sinti e sabor di e narashon ku ta sona te den bo kurason. Saludo pa Steven. Un saludo pa Luti, danki na Luti, accion rapido, atacando Boneiru un bia mas. E cruce, no, ta cabu te riba e pia, ta entrega el e bon, aki nan pa Mitchell, rechazo ta bin di e defensa, domina pa Delgado di Aruba, tocando cu Cruz, e capitan ta drenta circulo central, e pase largo dilanti coriendo, e portero ta sali na tempo, Santiago tin e bala den su poder. E ta pere duro den tereno di e seleccion di Aruba. E defensa ta rechasa. Martijn ta kop. E ta resulta ser ke hungador. Poniendo e bala abou. E tin ku laga e bala bai. Martijn ke bala. Su pase. Buta riba e banda drechi. Coriendo Guinanda Lopez. Coriendo Lopez e tin ku cruza. E ta cruza pero pafo e tereno. Sake di gol. No? Mira tiro di skina. Tiro di skina na favor di Boneiru. Tiro di skina na favor di Boneiru. Boneiru ku awor ta un ano ku dobel seis. Esunnan ku por komprendé ki ta dobel seis. Nan ta un ano ku dobel seis pasobra nan a manda e hungador Martijn i tambe hungador ka drenta. Sí, pasobra Martijn tabata ta hunga posishon number seis. Ora ku tin un tiro di skina pa Boneiru. E kruse ta den área. Kabesaso ki ta bon di parti di e defensa. Cruz e kapitan. Bala ku ta resulta serka e defensa di Boneiru. Otro kabesaso ta bin di Delgado. Dominá kinan pa e hungador ku ta purba na bai laga Carreño ku ta gana e bala. Carreño tokando e bala bunita kinan pa e hungador Rasmijn. Kambiando riba e banda Drechi, atakando ekipo di Aruba den teritorio di e selekshon di Boneiru. Duela tin ku bai largu dilanti kita bon di kabes di parti di defensa di Boneiru. Ora ku kinan e hungador rechaso ta bin bira tiro di skina. Rechaso di parti di defensa. Tiro di skina na favor di ekipo di seleccion di Aruba. Nan ta laga e chikitin Delgado. What? Ercilia. Sí. Ah, ta primo di Virgil, da? Ercilia ta primo di Virgil. Ah, nan pase otro, verdad, sí. E bala cruza! Sea, na cabei, na cabei. Solamente su cabei ta color hel. Saludo pa Virgil Ercilia. Bala largo den territorio di Aruba, Ercilia, primo di Virgil ta kop. Rechaza, bala ta kai bes cerca Marvial, defensa, tocando cu Ercilia, abriendo na banda cu Marie, Marvial, mas dilante pa Cruz, Cruz ta perde bala cu Martijn, Martijn ta cruza e bala dilanti, mucho largo e bala ta lora, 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 portero ta kai drumi, portero ta keda ke bala. Portero tin e bala den su poder. Mi comprende dikon e portero bringa riba e bala pa drumi ku e bala. E bala lora sali na liña final e ta bira un sake di banda. Bo por poko bringa bo kulpa den un problema hoy. Bala rechasá. E ta kai den tereno di selekshon di Boneiru. Timothy ta kòp. Timothy Richard mas dilanti pa Blanken. Blanken pa Timothy ku ta rechasá dilanti. Atakando Boneiru pero e bala e hungador ta slice kita e bala bunita. Esei ta Ercilia. Ègt un hungador mesun kos ku Virgil Ercilia. Bala mesora dilanti. Mitchell. Mitchell, basta sta di hende den stadion ta wak wega aki. Bin mas hende, bin mas hende. Ban demostra ku Boneiru, ora selekshon Boneiru ta hunga, nos ta yena stadion bala bala. Saludo pa Wote Merenciano. Mister Bala Bala. Sake di banda pa Aruba, e bala bek den tereno. Cabezazo, otro sake di banda pa Aruba. E partido ta empatá na uno, anto Loshi ta gana tik tak, tik tak. 36 minuut nos ta hungando dje prome tempo. Bala kita akinan. Di pa Boneiru, atacando. Pase bunita, buta riba e banda robes, atacando e seleccion di Boneiru. E cruce ta bin den area, drentando Lopez, tiro na banda! No! No pasó nada nada! Sake di gol na fabor di e selekshon di Aruba. He Boneiro, pero he no ta den wega. Saludo p'e banki di selekshon di Aruba. Nan ta sinta bon mucha mua mucha basilá riba e narashon ku ta zona te den nan kurason. Sigur. Atakando Aruba un bia mas ke kapitan ku ta perde bala. Boneiru Martijn su bua pase pa Lopez. Lopez ta perde bala kinan. Atakando awor Aruba ku Supriano. Supriano ta kaba bin riba e banda robes. E ta haña Carreño. Carreño ta entreg'el na Rasmijn. Rasmijn su pase kita kinan pa Blanken. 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 Blanken ta bai laga un. Blanken ta purba di dos. Blanken ta sigui bai. Atakando pero e ta kore pafui tereno ke bala. Sake di banda pa e seleccion di Aruba. Bala saca rapidamente. Cruz ta perdiendo e bala. No, e ta keda keda ke bala. Cruz ta laga e bala bai, pero e ta perdi ekinan cu Martijn. El dobbel seis ke bala. Mas dilanti buscando Freygen. Freygen Michel. Freygen ta cana bini. E di Freygen ta kita un fei su curpa. Arbitro ta pita na favor di Freygen Michel. Freygen Michel ta e hungador. Karchi el ta kai pa Aruba aki. Freidje ta e hungadó ku nos a entrevistá un bia e di asina ki su nivel ta muchu altu. Laga nos no wak kiko e ta hasi awe. E di su nivel ta muchu altu pa aki na Boneiru. Parse nos a komprendé ku Freidje ta bai un un tryout tambe ku un par di selekshon, mi sa, un par di ekipo na Hulanda, no? Bo sa tende esei? E cruza di area ta mancha e portero. Portero ta tene bala, ta bira tiro di skina. Tiro di skina. E seleccion di Boneiru ku ta empatá ku Aruba awor aki, 1-1. E tiro di skina e ta wòrdu kobrá den e área. E bala ta resultá serka defensa Cruz ta rechasá. E medio kampo mas dilanti e bala dominá. Ora ku e hungador ta purba na bai laga e hungador pase largu dilanti ku ta lora yega serka e portero Santiago di Boneiru ku ta dominá den su área. E ta toka e bala kòrtiku kinan ku Nicolina. Nicolina pa Sosa. Sosa, ora ku árbitro ta pita na fabor di Boneiru. Sosa, su pase ta largu dilanti, bon kambiá riba e banda robes pa Freygen. Freygen tin e bala den su poder. Freygen ta buta e bala abou. Freygen, e ta purba na sali for e jongadó. E ta sali for dje. E ta kaba but'é riba su pia drechi. E tiro! E portero ta traha bon ku e bala! Freygen demostrando ta dikon el a bisa bo ku su nivel ta muchu altu. Nos ta hungando 39 buscando 40 minuut dje prome tempo. Ora cu tin un tiro di esquina na fabor di Boneiru, Freija ta cruza den area, e portero ta bay laire ta pompa e bala bon, arbitro ta pita na fabor dje portero Ventura. Bueno, RCA ta. Atacando Boneiru un bia mas oportunidad de tiro! Tiro di esquina pa Boneiru. E awor si e defensa di Aruba parce no ta comprende otro mas pa tras. Di dos pifio ku tambe por poko kosta nan e di dos gol. Regen un bia mas, cruzando e bala den área, portero ta sali, cabezazo! E hungador nan ta e keeper ke hungador ta keda lekshoná. Sosa, ke keeper pero tur dos ta riba pia. Sake di gol na favor di Aruba. E partido ta empatá na uno. Gol a kai na di sinku minüt pa Aruba. Tabata e hungador Carreño a skore gol pa Aruba. I na di 30 minüt, na di 30 minüt, tabata ta e hungador Bala saká dilanti kinan e ta resultá Sosa ta rechasá. Lei mi mustra nan ta konta kòp. No. Kòp! Mi ta bai mustra nan kon ta kòp, pero e bala bini net otro kaminda yo. Supriano pa Castellan. Carreño, Carreño, e hungador ta Carreño. Supriano, su toke, domina pa Rasmijn. E bala ta dal den man di Supriano. Supriana. Ah, bon. Supriana. Pase largo, bon pa Blanca ta purba na domina, pero kita pa Ercilia. E ta bien na banda. Aki nan ta Supriana, su pase dilanti, buscando Domein. Domein ta domina, pero kita bon di parti de defensa. E bala ta sali na banda na favor di Aruba. Un saludo pa hendenan di Don Andres. Y tambe di Wega di Number Boneiru. Fundacion Wega di Number Boneiru. Y tambe Telbo, para ketu, danki na Telbo. Y tambe na Saludo tambe na Luti Valentin. Federacion di Futbol Bonoriano. Bon publico. Pero nos mester tin mas hende. Nos mester mira mas fanatico. Mañana tambe tin wega. Bin wak e wega. Shete ora ta cuminsa mañana. Bin wak e wega, ruman. Mañana tambe nos ta ahí. E bala largo dilanti. Nicolina ta perde bala kinan. Aruba ta gana e bala. Bala filtra bunita den área. Cruce bon. Ta logra sali na banda saque di gol. Aruba ta hañando su oportunidadnan. Pero nan no ta aprovecha. Di otro un banda Boneiru tambe ta haña su oportunidadnan. Sosa saliendo riba e banda drechi pa Boneiro. Andry Sosa. Su pase ta largo dilanti. E ta kai bon cerca e hungador autor dje gol. Atacando e ekipo di Boneiro. Michel. Michel. E tiro di Michel ta halto, largo y leu. Saque di gol pa Aruba. Ora que Loja sigui gana. Nos ta yega 44 minuut di e prome tempo empata na uno. Den e momentonan aki. Saque di gol na favor di e seleccion di Aruba. E portero Ventura. E portero Ventura. E ta saca e bala. Domina. E capitan medio campo Cuta Cruz. Rechazo ta bini. Saque di banda na seleccion di Boneiro. Arbitro papiando cu e hungadornan bisa nan bay tension un rato ey. Saque di banda na favor di seleccion di Boneiru. Publiconan ta yega si. Nos falta 5 secondo pa nos yega 45. Nos wak cuanto minuut di adicional nan ta bay buta. E saque di banda pa e seleccion di Bonaire partido ta empata na uno. Un minuut nan ta duna, un minuut adicional. E bala domina aki nan. Un pia un poco alto di parti di hungador Blanco ta bira tiro liber na favor di Aruba. Un minuut adicional nan ta duna. Un tiro liber na favor di Aruba. De Wever rechasando e bala largo dilanti. Frans ta rechasa. Bala ta resulta cerca Blanken. Blanken no ta controle, ta sali na banda y ta bira saque di banda na favor di Aruba. Empata na un e partido. Nos ta yegando ya 45 bol tu caba. Nos tin un minuut mas pa bay, of mi bisa mei minuut mas pa bay. Otro sake di banda na fabor di Aruba, menasando riba e banda drechi. Net den e final di e prome 45 minuut. Bala ta bek den tereno, un cabesazo kita aki na ta resulta cerca Wever. Pitazo! Pitazo! Nos ta yega na e parti sosiego di e transmision di e prome 45 minuut. Un danki nos ta yama na Telbo, tambe un danki na Fundashon Wega di Number Boneiru i tambe na Don Andres Barraketu kaminda tur bo karganan ta bai i bin bek. Bo komprende? I naturalmente Federashon di Futbòl Bonoriano tambe ku hasi. Anto ku hasi e transmishon ki, ta hasiendo e transmishon ki tambe posibel pa awe rònt mundu disfrutá di e narashon ku ta sona te den bo kurason atraves di e radio ku no ta number un, tampoko number dos i tampoko number tres. E radio ku ta simplemente nos ta nos mes. Ata ta mi mes. Take over! Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio. Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama 717 87 64. Keda semper konektá ku wifi den bo outo ku Carfi di Kla Mobile. Pasa i apliká pa Carfi di Kla Mobile i risibí tur luna dies gigabyte pa solamente 40 dòler pa luna, sin ningun pago na man. Konektá te ku dies aparato na mes momento i disfrutá di speed di data te ku 50 MB. Ta Kla Mobile so por ofresé bo esaki. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio. Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba 18 aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama 717 87 64. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama shete unu shete, 87, 64. Keda semper konektá ku wifi den bo outo ku CarFi di Kla Mobile. Pasa i apliká pa CarFi di Kla Mobile i risibí tur luna dies gigabyte pa solamente 40 dòler pa luna, sin ningun pago na man. Konektá te ku dies aparato na mes momento i disfrutá di speed di data te ku 50 MB. Ta Kla Mobile so por ofresé bo esaki. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba 18 aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama 717 87 64. Keda semper konektá ku wifi den bo outo ku CarFi di Kla Mobile. Pasa i apliká pa CarFi di Kla Mobile i risibí tur luna dies gigabyte pa solamente 40 dòler pa luna, sin ningun pago na man. Konektá te ku dies aparato na mes momento i disfrutá di speed di data te ku 50 MB. Ta Kla Mobile so por ofresé bo esaki. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Nos ta ahí. Nos ta ahí, nos ta ahí. Nos ta ahí aki na Stadion Antonio Trinidad. Preparando pa bai babu e di dos parti di e partido de dos seleccionnan aki, seleccion di Boneiru U17 contra seleccion di Aruba U17. Nos ta yama danki manera custumber na Fundacion Wega di Boneiru, Don Andres y tambe Telbo. Awe nos ta luci den nos t-shirt di Telbo. Nos ta luci den nos t-shirt di Telbo awe cu tambe es cu a yuda cu e transmision ki ta posibel. Y naturalmente Federacion di Futbol Bonoriano cu semper bay ta duna nos nan sosten pa asina nos por a trece partido aki pa bo di parti wa nos wa awe nos ta riba un vestuario di riba djabierne bo mester happy hour cu Telbo mira ki Telbo nos ta luci awe shona wa nos Telbo para ke tu den gran forma nos ta awe asina aki den stadion Antonio Trinidad nos tin un saludo aki nan nos ta papia cu Abdul. Kon bai, kon bai, bon nochi, bon nochi. Hopi rato, e curpa bira grandi, largo, barba. Sè, sè, nos ta den nos di dos cas aki, disfrutando di e wega di desaroyo di hungadónan di U17 aki. Komo mes ta hañando e promé 45 minuut a bai? Bon, mi ta kere ta dos team, bo ta wak e wega ta om e promé 20 minuut mas pa Aruba, despues Bonaire take over, om pero bo ta wak ku e team ke durf hunga futbol y esey ta importante, e gol a kai for di un fout den opbouw tambe. Pero mi ta kere ta importante pa e dos e teamnan aki ku tòg ta riba nan tin mesun nivel den mi den mi opinion y sigur un un wega atractivo. Danki, bo a disfruta dje di dos mitar. Sigur ku si. Asina nos a papia ku Un di e dirigentenan di parti di e selekshon di Aruba, esaki ta un hende, el a yega biba na Boneiru na mucha, Abdul, ta primo di Iron Rosario, Tico Rosario, Irvin Abdul. Asina, nos ta kla pa bai trese bo di dos parti di e dos selekshonnan aki. Awor ki Aruba ta bai sali manda direkshon Molinanan di Biento, direkshon Nort. Boneiru ta bai sali manda direkshon Zuid. I nos ta repará ku den Aruba tin un kambio a wòrdu tumá lugá. A drenta e partido ta e hungador kamiseta number shete ku ta nos wak bon pa nos bisa kamiseta number shete. Ta e tambe ta un Cruz, Diego Cruz, ka drenta e partido pa e seleccion di Aruba. E di dos mitar a caba di cuminsa. E bala ta den territorio di e seleccion di Boneiru, domina pa e hungadornan di Aruba, ora cu tin un saque di banda na favor di e seleccion di Aruba. Bala dominá ku pecho bunita di parti di hungador atacando Aruba. E cruce ta den área, oportunidad, e tiro, e portero ta saca bon, e ta traha e bola. E rechazo, pero Aruba ta keda ku e bala den nan poder, nan ta purba na avansa riba e banda. Robes perdiendo e bala, saliendo bayendo den atake. E ekipo di Boneiru, ora e bala ta bira un tiru na fabor di ekipo di Boneiru. Bira sake di banda. Ku Sosa ta bai saka. E ta saka e bala largu dilanti. Dominá pa Ercilia. Perdiendo e bala. Ora ku Carreño su toke kòrtiku. Kita akinan pa Blanca ku ta bai di atake. E ta pèrdè bala. Saliendo riba e banda derecha esaki ta un otro hungador tambe nos tin wak su nomber. Atacando Boneiru. E bala tin ku bai riba e banda drechi. E hungador tin e bala tocando mas dilanti. Rechazo ta bin di Arcilia. E bala ta resulta bek. Cerca e hungadornan di Boneiru atacando Boneiru. Buscando e di dos gol aki den di dos tempo. Bandera bai laira. Tiro liber na favor di seleccion di Aruba. Mañana tardi tambe seleccionnan ki ta topa otro aki den Stadion Antonio Trinidad, shetor djanochi. E partido ta empatá na uno na e momentonan aki. Nos ta hungando prácticamente tres minuut, dos minuut, tres minuut di dos tempo, 47 minuut di wega. E parti defensivo. Bala saca. Domina pa Delgado de parti medio campo. Buscando Carreño. Bala ta resulta cerca de main. Back pa Carme, Carreño. Kita kinan de parti de defensa Frans. Frans ta purba na bai de ataque. Su pase mucho largo buscando Freyden Michel. Saque di banda pa, na favor de Aruba. E saque di banda ku de Wever ta saque dominá pa Michel pa Martijn. Martijn ta lòp un tiki dilanti. Fajan no por dominá, bala ta bira saque di banda. De Wever. Sakele dilante cabezazo que nan ta bini. Otro cabezazo. Do, uh, Martijn ta bute bala boita. No, ta rechacé. Cambiando riba banda derecha, pero no tin un jugador di selección di Boneiru riba banda derecha. Bala ta lora sali na banda na favor di equipo di selección di Aruba. Empatá na uno. Nos ta den di dos tempu. Otro saque di banda ku ta resultá pa Boneiru. Pero e árbitro ta indiká na fabor di Aruba. Bek den tereno. Bala ta bounce yega serka Blanken. Blanken entregando na Fraser ku ta bai tira. No, e ta kabu te riba su pia drechi ku un tiro ku ta pasa riba e lata. E lata drumi, e palo drumi. Sake di gol pa Aruba. Arbitro ta pita, e bala tin ku para ketu. E bala tin ku para ketu. Awor si e bala ta den wega. Riba e yerba artificial. Ku ta na nomber di James Pablo Kroon. E bala domina akinan pa Diego Cruz. E ta lope den laira. Arbitro ta bute un ado abou. Arbitro no ta pita. Frans sakando e bala dilanti. Rechazo ta bin di parti di e defensa. Ta resulta serka e kapitan ku ta Cruz. Cruz ta saka e bala. No, e ta domina. E ta entreg'el. Sake di banda na fabor di selekshon di Boneiru ku ta poniendo preshon. Ercilia. Tiro di skina pa Boneiru. Tiro di skina pa e selekshon di Boneiru. E cruce de área, portero ta pompe bala, peliger ta de área que tu bai, rechazo di Lope, portero awor si tin e bala den su gobi. Ventura tin e bala den su gobi. Riba banda drecha ta sali ke hungador. Ta subiendo dilante, ta hallando Diego Cruz, ta domina. Cuartico pa de Wever que ta perde bala aquí nan con Nicolina. Pero Delgado ta ganele pa Aruba. Su pase, swing den Bashir di Sosa, atacando Aruba. Sosa ta llega tambe pa quite bala. Atacando awor Boneiru riba banda derecha, bala ta sali na banda, saque, saque di banda. Ora cu Sosa swing un den Bashir hoy no ponche. No, ma kere ku ta den um, World, wat kan ik ook nog dat den? Pony League. Bonaire World Pack. Nos tongando 51 minuut di wega. Atacando Boneiru, bandera bai laira di e linesman ku ta indica un tiro liber na favor de seleccion di Aruba. Bala ku ta sigui drei riba e yerba artificial aki den stadion Antonio Trinidad de parti defensivo di Aruba. Filtrando e bala, e bala kita bon kinan pa e hungador autor dje gol di Boneiru. Poniendo e bala abou. E tin ku laga e bala bai. E ta entreg'ele na Martijn. Martijn ta perde e bala kinan ku Diego. Diego ta entreg'ele na su defensa. E defensa ta bai kambi'é. Pero e bala kita. Dominá. E autor dje gol. E ta pone dilanti atakando Freidje! Freidje ta saki e keeper bunita. Bai ku Papang Sisé. E ta bolbe saki. E ta tira! E bala ta kai serka Blanken. E tiro di Bonaire. E portero ta traha bon ke bala. Rechaso ta bin dje defensa. Sake di banda. Ora ku Freidje Michel ta bisa, No, mi nivel ta muchu altu. E ta manda nan bai ku Papang dje sen. Ay, ay, pan dushi tu kona manda nan bai kuma pan sisen. Sí, no. Un danki na Telbo. Un danki na Telbo atacando Boneiru, pero anta perde bala ke selección di Aruba. Pero anta volve gané. Sosa ta cruza, tiro, tiro. Saque di gol. Vamos, Freija manda equipo Jackie, baby, no, pan francés. Mand'é djaya ki pashi. Ai ai ai, ora la bira wak, no ta tin sen. Atakando ekipo di Boneiru, Martijn ke bal un bia mas. E ta entreg'é, e ta dominá, e di sa kara wak. Atakando Boneiru, e tiru, e tiru, e bala, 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 e bala. E bala ta den gol! Esaki ta e gol di Telmo! E gol di Don Andres! E gol di Fundashon Wegi Number, e gol di Federashon di Futbol Bonoriano den pia di Dion Dobbel 6 Martijn. a kai na di 53, 53 minuut. 2 pa 1 pa ekipo di Boneiru, e selekshon di Boneiru. Rechaso ta bin di Sosa. E bala ta kai serka Ercilia, ta laga e bons. E ta sigui busk'é, awor si e ta but'é lebou. E ta kap bunita. E ta pèrdè bala kinan ku Blanca na atakando Boneiru un bia mas den área. Árbitro ta pita, no e no ta pita. E peliger t'ei. E tin ku tira e tiru! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! E gol ta di Telmo! E ta di Fundashon Wegi Number! E ta di Don Andres! I e tambe ta di Federashon di Futbòl Bonoriano! E partido ta bira 3-1! Pa Boneiru. Aki den di dos tempu, ante goli ta di. E goli ta di. Mervin. Tenga su di dos gol awe nochi. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon cambiando riba e banda robes matando con pecho poniendo e bala bou ta seleccion di Aruba tocando mas dilanti cu Cruz. Cruz ta trece tranquilidad nan ta purba na bay nan ta rechasa e bala e bala ta bira saque di banda na fabor di e seleccion di Aruba cu ta tras na e momentonan aki 3-1. Bala back den tereno, Aruba buscando pa wak cu nan por yega na mas gol, cortando e ventaha. Tur dos seleccion demostrando clase di futbol awe. Bala ta bek den tereno, e cabesazo. Blanken ta domina pa Boneiru, e ta rechasa adilanti, e ta resulta cerca e defensa di Aruba. E ta lope den laira, den su banda e ta haña De Wever, De Wever ta purba na controla e bala, e ta domin'el e bunita, tocando meimei, e ta haña Cardeño, Cardeño bringando e bala kinan, e ta lag'el pa De Wever, De Wever meimei, e ta haña Hercilia, Hercilia den parti central ta cambia riba e banda robes, bunita, domina haña nan. Bai un hungador ku ta bai den atake ku un palte pase filtrá bon pa Delgado atakando Aruba pero e bala ki ta aki ta resultá serka Cardeño ku ta outor di un dje gol e gol di Aruba kambiando pa Cruz Diego Cruz e ta kap bunita den area e ta tokando aki nan pa Carreño Carreño meimei dos hungador arbitro ta pita na su fabor. Tiro liber pa e seleccion di Aruba. Ora nos tin 57 minuut. Un saludo pa Steven. Un saludo tambe pa e DT di e seleccion di Boneiru, Fresca Rat Sicilia. Saludo p'e. Haciendo bon trabou ora cu Boneiru ta preparando un cambio. Sosa ta bay sali for dje partido y ta bay drenta na su lugar. Copra ta bay drenta na lugar di Sosa. Copra ta drenta. P'e seleccion di Boneiru pa bay hunga den e parti defensivo na lugar di Sosa. E tiro liber, barrera di dos, di tres homber, rechazo ta bini. E bala ta bini kinan, no ta purba na kope, pero no. Un jugador di Boneiru ta keda ta mustra un tiki lecciona riba tereno, ta tene bel y pia. Sake di banda pa Aruba. Bala kera bin, mi ta kera kope pa mi mustra nan ta kon ta koa bala. Pero mi kere mustra nan kon nos ta koa pe fe Jackie ta den gol. Eh, nos ta bai wak e repeticion dje gol na un ratu. Tremendo, Bonaire a pone un par di atake den relampago. Nos mira gol di Dion. Awe Dion a haña e nomber dobbel seis. E dobbel seis di nos selekshon di Bonaire tin kamiseta number seis, pa hendenan por komprondé kiko nos ta nos ta referí na dje. E tin kamiseta number seis, anto e ta un hugador ku ta hunga e posishon number seis riba tereno. Ata e di dos e di tres gol di Marvin. Ku ta skor su di dos gol awe pa se skor 3-1 pa e selekshon di Boneiru. Mientras tur hende ta riba pia, e hungador di Boneiru tambe ta riba pia. Un sake di banda na fabor di e selekshon di Aruba. I selekshon di Aruba tin un kambio. E kambio aki ta di e hungador number 12. Bo tin su nomber pa mi? Werleman a drenta e partido. Bala kabesá den sirkulo sentral, dominá pa Werleman, kambiando riba e banda robes, rechaso ta bini di e hungador Koprá. E ta resultá bèk serka e hungadornan di Aruba ku ta bai den atake riba e banda robes, nan ta tarda un tiki. Drentando Koprá, e ta skòp e hungador pero árbitro no ta pita. Atakando Boneiru, e bala butá akinan pa Blanco pero e ta pèrdè el akinan ku Delgado. Awor si árbitro ta pita na fabor di e selekshon di Boneiru. E rechazo, e pase largo riba e banda drechi pa Boneiru atacando e hungador cu tin e bala den su control. E ta purba na baila cu e hungador, bandera baila aira na favor di seleccion di Boneiru un bia mas. Hungador Dion ta kea ku tin doló i spir. Ten ku sak'é pa e kuida su spir. Sigur. E linka su gol kaba we. Atakando Boneiru un bia mas riba e banda drechi. E ta pèrdè bala. E bala a kita akinan e defensa pero akinan e hungador ta keda ku e bala ku ta Freidjen Michel. E ta purba sali meimei tres hungador. No tin nada arbitro ta bisa tir no. Sake di gol na fabor di seleccion di Aruba. Ora cu ta bay tin un cambio den e seleccion di Boneiru, sigur e cambio ki ta bay tuma lugar pa Dion. Dion ta teniendo pia ketu bay riba tereno ey. Dion Martijn ke teniendo pia ketu bay ey. Atacando De Wever. Awor De Wever ka bira capitan di ekipo di seleccion di Aruba. Sake di banda, nan ta pidi tin un cambio. Cambio pa Dion. Cambio pa Dion y ta drenta na lugar di Dion ta drenta. Lammers ta drenta. Christopher Lammers ta drenta na lugar di Dion Martijn. Aki na nos ta mira Werleman entregando e bala na Delgado. Delgado, el chikitin, kapeando e bala, bunita, ta poniendo e bala akinan pa De Wever, e kapitan. Awor, entregando e bala na Diego. Diego Cruz pa Delgado, Cuartico ta perdiendo e bala. A saliendo den atake Boneiru, pero e bala rechasa akinan. E ta kai serka Blanken. Blanken, e bala tocando, bunita, rechaso ta bini di parti di e defensa ku ta saka e bala na banda. Sake di banda, sake di banda. Sake di banda na fabor di e seleccion di Boneiro. E hungador Frans ta bai haci e sake. E seleccion di Boneiro bala bek den tereno. Ora cu nan ta purba na kop e bala kinan, e ta resulta cerca Wever di Aruba. E ta rechase dilanti, buscando e bala ta Frans. E bala ta pica yega cerca e hungador ku ta Nicolina e ta entreg'el na e chikitin ku ta kambi'el riba e otro un banda pa Koprá ku ta tokando dilanti riba e banda drechi perdiendo e bala saliendo Aruba pero rechaso ta bin di Koprá sake di banda pa e selekshon di Aruba 3-1 e selekshon di Boneiru ta gana bon publiko a bin wak e wega aki mañana nos ta bai mira mas tantu publiko aki den stadion Antonio Trinidad atakando ekipo di Aruba e pase muchu largu kita di parti di Francia ta rechas'é dilanti Ora ku e bala ta resultá serka Frejan Mitchell ku ta pèrdè e bala kinan ku Carreño. Mesora pa Wever, Wever pa Diego, Diego buskando Wever un bia mas. Wever hinkando pia kinan ta e hungador Nicolina ta saka e bala na banda. Sake di banda pa e selekshon di Aruba buskando pa kòrta e ventaha. E bala buscando kina, e ta kai cerca Werleman, e ta entregando na De Wever, back pa Werleman, e ta cortico, kita pa Blanken, atacando Boneiru, e toque ta bunita pa e hungador Marvin, back pa Blanken, Blanken, Blanken ta bai di atake, Blanken rechazo ta bini, dje defensa ta bira sake di banda na fabor dje seleccion di Boneiru. Dos damita masha bunita banda di nos aki ta kou boka no te bai. Nan ta kome bon. E bala domina. Bone Aruba ta bai den plan di atake ku Demey. Demey ketu bai ke bala e tin ku laga e bai. E ta tok'el un poko patras den parti defensivo. E hungador ta purba sali for dje hungador, e ta dal e bala. Akinan e ta resulta serka Carreño. Carreño ta bai di atake, ta tarda un poko, e ta perde bala ku Freidjen. Freidjen mustrando su kalidat, su pase bunita pa Frans, atakando riba e banda robes ekipo di Boneiro. E selekshon di Boneiro bai di atake ku Frans, e bala ta resulta bira sake di banda, sake di gol. Sake di gol na fabor di e selekshon di Aruba. Ora ku Boneiru harma un atake riba e banda robes. Saludo pa Steven. Un pase. Rechazo ta bin di Frans. Ercilia tambe ta rementa e bala ku ta resulta ser autor di dos gol. No, esei ta esei ta Lopez. E bala ta resulta serka Delgado. Mas dilante, bala kita bon di parti di defensa di Boneiru. Atakando Boneiru un bia mas, e bala ta lora sali na banda. Sake di banda na fabor di Aruba. Sake di banda na fabor di seleccion di Aruba ku ta perdi 3-1 mientras Olosha sigui kana. Nos check ku nos. 6 sinku i mei nos ta hungando 65 minuut. Sake di banda, de Wever. Na sakele dilanti buscando Diego, pero e bala ta bounce yega cerca Domein. Nan ta pusha Domein un tiki. Ora cu akinan e hungador ta purba na bay. Atacando bandera bay laira dje linesman, indicando cu tin un tiro liber na fabor di seleccion di Boneiru. Mitchell ta sali bon for di Wellerman ku un pase bunita dilanti. Dominá kinan ku pecho pero e ta Blanken ta gana e bala pa Boneiru. E ta avansá, e ta entregá e bala bon den buraku pa Marvin. Marvin dominando. E tin dos gol riba su nòmber, ta kap lora bunita den área grandi e ta keda ku e bala. E ta filtr'é bunita un tiru! Hè! Pero hè no ta den wega. No pasó nada. Ken e hungador ke tira ei? Lammers, si, Lammers. Christopher Lammers ta saka un bon tiru ku ta pasa na banda. Saliendo den atake selekshon di Aruba. Nan ta riba e banda robes. Filtrando e bala den sirkulo sentral, dominá pa e hungador Delgado ku ta entreg'el na Carreño. Carreño ta kambi'é riba e banda drechi pa De Wever. De Wever ta sigui avansá. E ta toka e bala, pero e ta sak'el na banda. Sake di banda na pa e selekshon di Boneiru. Sake di banda na fabor di e selekshon di Boneiru ku ta gana 3-1. Bala saká, nan ta buskando Blanken, pero kita di kabes pa De Wever, e ta kai serka Delgado. Delgado, e rechaso ta bin di Koprá, e ta dominá pa Nicolina, e ta kap kita un, e ta purba kita di dos, e ta sigui bai, e ta lastra e bala dilanti, pero perdiendo e bala ku e hungadornan di Aruba. Den mediokampo e bala kambiá riba e banda drechi, kita di kabes bon di parti di e defensa. Frans ku ta saliendo bon akinan, e ta bai laga Diego. Frans ta toka dras dilanti, akinan ta Freidjen ta haña e bala, Freidjen ta purbando na bai, tokando kòrtiku ku Blanken. Blanken ta kap warda pero e ta perde bala pero e ta resulta serka Freidjen. Freidjen, Freidjen ta avansa den sirkulo sentral e ta kap bunita e ta bolbe lora buskando kompañe ta lope riba e banda drechi koriendo i nan ta kopra. Kopra ta lastra e bala dilanti poniendo hungador na kareda atakando ekipo di Boneiru e bala ta sali den liña final e ta bira sake di gol na fabor di selekshon e selekshon di Aruba ku ta perdi 3-1. Un saludo pa tur nos rumannan aya na Aruba disfrutando di e wega. Sake di banda na ku ta favorece seleccion di Boneiru. Bala saka. E rechaso di e defensa ta resulta cerca e hungador Chris. Chris meimei dos hungador. Chris meimei dos hungador. Chris, Chris, nan ta bisa Chris hunga bala. Pero ta ki Chris ta hungando to? Ta bala ta hungando? Tiro liber pa Aruba. Bala saca largo, cambiando riba e banda robes. E ta yega bon cerca e hungador di Aruba. E ta domina, e ta purba na balaga dos hungador. Ta bira tiro di skina na favor di e seleccion di Aruba. Esei ta e parti ambiente di nos narashon ku ta sona te den bo kurason. E ambiente di e narashon e bala ta den área grandi Aruba buskando e di dos gol pero e rechaso ta bin di e defensa. Saliendo e defensa ku e bala teniendo e bala abou akinan Ta e hungador Marvin ta bai e atake ta kita un di dos na su kurpa pero e bala ta sali na banda na fabor di e selekshon di Aruba. Ora ku e hungador tin un hungador di Aruba ta tene ded di pie ei. Mesora nan ta purba yega. Cambio ta bay tuma lugar den seleccion di Aruba. Ta kere ta p'e hungador cu a keda lecciona mesora. Esaki ta camiseta number diesshete. Su nomber ta, nos wak. Con ta bo nomber? Con ta bo nomber? Santiago Maduro. Santiago Maduro. Santiago Maduro preparando pa drentando e partido. Na lugar di Demey. Saque di banda pa Aruba ku kapitan De Wever ta bai hasi sake. Ta buskando Diego. Diego Cruz bringando e bala. E ta keda ke bala bon. E ta sali bunita fe jongadó. E bala ta sali na banda. E ta bira e ta bira na fabor di Boneiru. E cabezazo di Carreño ta bira saque di banda back pa Boneiru. E ta saque bala buscando kinan. Carreño ta domina. Un pushamento. Arbitro no ta pita tiro liber na favor di Boneiru. No, saque di banda na favor di Boneiru. Frans, e ta sak'el dilanti buskando Marvin. Bala ku ta resultá serka e defensa ku ta saka e bala na banda na un bia mas. Un sake di banda ora ku De Wever awor tambe ta tene pia. De Wever tambe ta tene su pia. Nan ta pidi atenshon mesora pa e hungadornan di e hungador awor De Wever. E ta e ta kla e ta kla. E ta riba pia eh. Pero e ta keda tene pia ketu bai aki. De Wever ta ok. Bala saca, wow, ta ke sake. Sake ta masha bunita. Aruba preparando otro cambio. Cruce ta bin den area. Domina pa Freide, ta Lope del Aira. Ku ta pasa riba e lata horizontal. Aruba ku otro cambio, camiseta number 20. Wever. Number 20 ta? Camiseta 20 ta bay drenta. Saque di gol na favor di seleccion di Aruba. Waku, waku su nomber ta riba lista. Atacando Boneiru, un bia mas rechazo, e peliger te Frejen. E tiro di Blanca, no ta tira, você ta tira, tiro e bola! E bola, e bola, e bola, e bola, e bola, e bola! E bola ta den gol! I e gol aki tambe ta di Telmo! E ta di Fundashon Wega di Number Boneiru. E gol aki ta di Don Andres. I tambe di Federashon di Futbol Boneiru. Selekshon di Boneiru ta bai ariba kuater pa uno ku gol di hungador Blanken. Milan Blanken ta score di kuater gol na di na di 73 minuut. Milan Blanken ta score e gol number kuater pa Boneiru. E ritmo ta kontinuá pero e biaha aki pa Aruba. Aruba e toke dilanti bon butá. E ta yega serka e hungador pero e rechaso ta bini ta bira sake di banda pa selekshon di Aruba. Bala back den tereno. Aruba ke bala. Tiro liber na favor di e seleccion di Aruba ora cu nan ta tumbe un jugador Delgado. Carchi el ta cay tambe pa copra. Sí, Boneiru ta Carchi el atrobe. Aruba ta preparando otro un cambio aki, Guijon. Guijon Rodriguez ta bay drenta e partido. Ta bay wak na lugar di ken e ta bay drenta. El a drenta na lugar di De Wever. E kapitan De Wever ta sali pa Rodriguez drenta. Kishon Rodriguez ta drenta. E mes ta bira kapitan tambe. Nan ta entrega e bachi di kapitan na Angela. E tiro sin direkshon ta bira sake di gol na fabor di selekshon di Boneiru ku ta gana 4-1. Loke nos tin ku bisa bo si ta di parti di e defensa di e selekshon di Aruba. Um, Ka, por lo menos un, nos a mira un par di fayo den e defensa di e seleccion di Aruba. Ka costa nan, sigur dos dje golnan. Den circulo central, bala ta Bons. Coriendo nan. E capitan ta rechasa, sacando e bala na banda. Angela ta saka e bala na banda ora ku Boneiru ta prepará otro kambio. Akinan nos ta mira e kamiseta number diesnuebe ta drenta. Number diesnuebe ta. Martes ta drenta. Na lugar di autor de dos gol, di dos gol avenochi, ku ta Marvin. Marvin ta score dos gol. Bala ta back den terreno, den parti defensivo. Rechazando e bala. Akinan Nicolina ta kòp, e ta dominá bon kinan pa Carreño. Bala ta resultá bèk serka Nicolina, e ta kita un fo'i su kurpa, e ta purbando na bai den atake. E ta purba na bai, pero e rechaso ta bin di e defensa, e bala ku ta resultá serka e hungador ku ta kambia e bala dilanti. Entregando e bala, saliendo kinan Timo, Timothy ta kita e bala, e ta lag'é pa Frans, Frans ta manda e hungador bai kumpra pan sin sen. Ta siguiendo Frans den atake, e pase kita di parti di e defensa. Angela, sake di banda pa Bonaire, bala bek den tereno. Angela ta kop, bala ku ta resulta serka Martes ku un tiru sin direkshon, sake di gol. E olosha sigui kana. Nos ta yegando 79 minuut di wega. Ku Boneiru dilanti 4-1. Bala ta resulta cerca Copra que ta rechasa. Corriendo Blanken, pero e bala ta sali na e linea final e ta bira saque di gol pa Aruba. Sigur sigur nos a disfruta di bon wega. Tur dos seleccion a demostra clase, calidad. E seleccion di Aruba cu dos fayo sigur ca costa nan den nan parti defensivo. Cu tin e wega awor aki 4-1. Angela. E ta hañando Ercilia. Ercilia den parti medio campo. E bala ta resulta riba e banda robes. Atacando seleccion di Aruba. Buscando e bala kinan. Maduro. Bala ta resulta back riba e banda robes. Nan ta purbando na bay den atake. Bunita rechaso ora ke bala ta rebota den defensa di Bonaire ta bira sake di banda pa Aruba. Aruba tocando e cruce ta bay bini e rechaso bala ta domina pa Carreño cambiando abriendo den banda Drechi, Carreño ta haña bala bek. Awor e ta moviendo den parti medio campo. Su pase filtra kita pa Frans. E ta dal Carreño bek e bala. Maduro ta gana e bala. E ta kap bunita. Lastrando e bala bunita den area grandi pa Delgado. Arbitro ta pita penalti. Penalti ta kai pa seleccion di Aruba corta ventaha. Ora ku nan a derumba e hungador Delgado, e hungador kurpa estatura chikito asina riba tereno. Penalti! Y esun ku ta bai kobra e penalti aki ta Delgado. Kamiseta number 10. Delgado ta tras e bala. Santiago ta den gol. Delgado ta bini, Delgado ta tira e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! I e gol aki tambe ta di Telmo. E ta di Fundacion Wegi Number. E ta di Don Andres y naturalmente ta di Federacion di Futbol di Boneiru. Aruba ta corta ventaha si e partido 4-2. E gol ta di Delgado ca cay na di 81 minuut y mei. Aruba siguiendo den plan di atake, nan ta perde bala. Carrillo ta e bala, arbitro ta pita na favor di Boneiru, tiro liber pa seleccion di Boneiru. Pase largo dilanti. Saque di gol pa Aruba. Ventura sacando e bala riba e banda robes pa Ercilia. Ercilia ta bai ke pase largo dilanti buscando Maduro. Domina cu pecho di parti defensivo e bala rechasa. E ta resulta ser ke hungadornan di Aruba cu ta purbando na bai corta e ventaha. Ora cu e hungador ta kita e bala cabesazo di Ercilia domina pa Maduro. Maduro ta bai inkele bunita den buraco no kita pa Frans. Frans ta kita bai riba e banda drechi bringando e bala kinan e ta perde bala. Carreño, Carreño, Carreño ta perde bala, Blanken ta domina, atakando e seleccion di Boneiru, Blanken ta bai di atake, Blanken su so ta bai, e ta kita di dos, e ta kita di tres, pero e ta perde bala. E ta resulta ser ke hungador di e seleccion di Aruba ku ta cabezazo, no, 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 eh, Frans, no kibra no con Nancy. Frans a kopa un bala eri kibra koki. E bala domina. Atacando Aruba. Aruba ku Wellerman. Corriendo pa yegando e bala. Timothy ta yega prome. Ta taha e bala, ta taha e bala, ta taha e bala, ta taha e bala, ta taha e bala. Timothy sake di gol. Sake di gol pa Boneiru. Boneiru den sirkulo sentral ku Blanken. Su pase kita pa parti di Ercilia. Ercilia perdiendo e bala bon serka Ruba. Ruba ta bai di atake. Ruba riba e banda robes e bala dilanti pa Maduro. Maduro. Cambiando e bala, ta haña Carreño den parti medio campo, cambiando riba e banda drechi. Aki nan e hungador subiendo, tin bai cruza, e cruza ta bin bon den area! Bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala, e bala, e bala ta den gol! I e gol aki tambe e ta di Telbo, e ta di Fundashon Weg'i Number Boneiro, e ta di Don Andres i naturalmente di Federashon di Futbòl Boneiro. I ta Delgado, el chikitin ta kope e bala riba un salida falso di parti di e portero Sentiago i gol a kai na di 85 minüt. E kos a bira 4-3. El a bira 4-3. Ata ta interesante. Aruba den parti defensivo nan ta tocando. Habiendo riba e banda drechi. Poniendo un jugador na careda. E ta dale dilanti. Hañando Maduro. Su toque corta, cortico ki tapa Timothy. Saque di banda pa pa Aruba. Aruba poniendo presion. Aruba poniendo presion. Aruba ta pone presion. Den ultimo minuutnan e bala sa kaki nan domina pa Frans, dilanti pa Blanken, Blanken ta dale, bala ku ta pika den tereno, no, e ta sali na banda. Sake di banda pa Aruba. Aruba awor 4-3 mientras tin un jugador na suela di Aruba, di Boneiru. Ta kua nan esaki ta? Nan ta pidi atenshon pa un hugador di Boneiru. Sake di banda na fabor di Aruba mientras nan ta atendiendo ku un dje hungadornan di selekshon di Boneiru. Nos wak e ripitishon dje gol. Hungador chikitin delgado. Kinan nos mira ta un un salida un tiki falso dje portero di Boneiru. Were Cruz ta bini, wak kon e portero ta sali, falso. I e gai e hungador delgado ta kope bala fásil den gol, pasobra e gol ta bashi bashi. Esei a pone ku awor e partido ta 4-3 ora ku Loshit a kana yega 86 minüt. Akinan ta e hungador e hungador un kambio ta tuma lugá den selekshon di Boneiru ta sali for di e partido Lopez ta sali i a drenta na su lugá Jordan Piar ta drenta e partido na lugar di Bala saca. E ta back den terreno cerca e defensa. Angela e ta remente largo dilanti buscando e jugador Diego. Diego Cruz kitando un foi su curpa hincando e bala den buraco pa Maduro. Kitando e bala e parti defensivo. Di Boneiro. Aruba buscando di gol di empate. Bala domina den parti defensivo. Nan ta perde bala cu Frejen. Frejen ta poniendo Blanco na careda. Atacando Boneiro pero Ercilia ta yega prome ta tokele cu su portero. E portero ta dale bala den culpa di Blanco pero e mes ta keda ke bala. Por poco ta costa na un gol aki den pitu. Ora ke bala ta resulta den e parti ofensivo dje ekipo di Aruba atacando Aruba un bia mas. E bia aki ku Diego Cruz pero e bala kita pa e hungador Copra. Rechaso ta bin di parti di e defensa. E ta resulta bek den medio campo di Aruba. E ta serka Careño. Careño ta toke dilanti buscando Delgado. E ta resulta bek serka Careño ku ta lope un tiki dilanti poniendo e hungador Timothy ta saka e bala na banda. Sake di banda. Ara ketu. E coach di Aruba ki pasa e coach di Arriba Peru am. Hopi inteligencia. Hey, bo ta bon, bo ta bon, kompa laga, bo ta bon. Den minuut cayente aki bo mester ta bon. Esaki ta nifiká anti ora pa mata wega woki. E bala dominá akinan pa hungador Blanken ta sali na banda. Aruba ta esun ku ta poniendo preshon. E bala saká. Nan ta bai di atake. Un bia mas. Debutando e bala bou Maduro. E bala kita akinan. E ta resultá serka e hungador. E ta entregá e bala. No, e ta dale den kurpa dje hungador. pasando aki? No, ruman no, no laga wega bira asina aki si. Kiko esaki ta? Ruman ta wega amistoso cosa ki ta. E bala wega ta sigui. Atacando Aruba. Pitazo di arbitro. Nos a mira Kees a saca e kaartje nan tene den su man ei. E ta bai banki un ratu. E ta bai banki un ratu. E ta bai banki un ratu. Nos mira kaartje ta bai kai pa ken. Kaartje kora ta kai pa. Hey. Dion. Dion ta haña kaartje kora. Dion ta haña kaartje kora. E temperatura ta hopi alto serka e hungadornan. Dion Martijn ta haña kora pa e selekshon di Boneiru sintá riba banki. Un hungador ku ta den un kambio. Atakando Aruba un bia mas. E bala ta resultá serka Fieger, e ta dal e dilanti. E ta resultá serka e defensa. Frans ta kòp, dominá pa Werleman. Meimei tereno e bala dal e man di e hungador. Nan a duna kuater minüt adishonal. Kuater minüt adishonal. E partido ta 4-3, interesante. E pase ta largu dilanti. E kabesaso dje defensa. Bala ku ta resulta serka Fransia ta dominá meimei tres hungadó e ta pèrdè bala. E ta sigui bring'é, e ta sigui bring'é. Esaki ta e spiritu dje wega ora ku e defensa Angela ta gana e bala, pero e ta bolbe pèrdè. E ta tumba e hungadó Freygen i karchi ta kai pa e hungador Angela. Tiro liber pa selekshon di Boneiru. Tiro liber ku nan ta laga Freygen Michel ta bai kobre tiro liber aki. Dos minuut adishonal mas pa bai. Saludo pa Luti Valentin. Freygen, barrera di tres hombre, tiro di Freygen. No, no. No pasó nada. Saque di gol pa Aruba. Aruba saliendo cu Ercilia. E famia di Virgil Ercilia tocando pa Carreño. Carreño ta tarda, e ta perde bala kinan, atacando Boneiru. Freidje ke bala, e ta harma, e ta kap bunita, e ta sigui bin, e ta entrega e bala, e atacando Boneiru buscando e gol di kuater, di sinku. Ora ku nan ta perde bala kinan ku Diego ku ta dale largu dilanti poniendo Aruba na kareda, e bala ta sali na banda. Tremendo partido nos a disfruta dje wega aki. Luti Valentin, splika nos kiko aba mira awe nochi. Oh wak si, wega ta bon, wega wega balansa, ke men di ke selekshonnan ta, e ta mas tantu entrenamentu pa selekshonnan pa prepara pa bai Concacaf, pa ora nos bai Merka, pa nos tur dos ekipo tantu di Aruba komo di Boneiru duna un bon papel ayina. I bo mira ku nan a tuma e wega aki hopi na serio? No, sigur sigur nan a tuma e wega hopi na serio, pasobra ta un entrenamentu pa nan por ta Bon prepará pasobra ayenan nan ta bai topa ki ekiponan mas fuerte. Korekto. Mientras e bala ta den sirkulo sentral pa Boneiru. Entregando e bala na Frans ku ta sali riba e banda drechi pa Boneiru. Un djongadornan ka demostrá hopi velosidat awe nochi. Atakando Boneiru. E bala ta sali na banda. E bala sali na banda. E minuutnan final ta yegando. Corda mañan shownan bin wak wega. Bin wak wega pasobra e wega ta interesante. Muchanan ke demostra futbol awe nochi sigur. Tur dos ekipo, tur dos selekshon. Nan a mustra ta pakiko nan ta den Concacaf. E bala saka. E ta resulta seca Maduro di Aruba, rechazo di Frans, atacando Aruba, Timothy ta rechaza, bala ta resulta cerca Maduro, Maduro ta keda ke bala, Maduro ta purba na bai laga Frans, e ta purba na bai laga Frans, e ta bai laga Frans, e bandera ta e bala cruza, cabezazo! E! E! E no ta konta respet pa Diego. No, esaki ta Delgado. Hopi respet pa Delgado. Por poco el empata e partido. E bala rechasa. E ta resulta den tereno di Aruba. Riba cabeza di Ercilia. Pitazo, pitazo, pitazo. Final. Final di e partido aki. Y nos kier bay un conversacion. Nos ta bai un conversacion cu e DT di e seleccion di Aruba pa asina puntrele con e mes a experiencia e partido awe entre dos equiponan aki y despues nos tin un conversacion cu Fresca Cecilia tambe aki rato. Meester, con ta bai? Saludo. Abo ta parti di e DT di e seleccion di Aruba. Un tremendo partido awe di preparacion pa compromisonan cu tin den exterior. Como mes a mira bo ekipo move y e partido den su totalidad? No, mi ta kere esaki ta un bon wega pa e fanaticonan cu a bin wak. Ambos team a duna nan best. Nos a purba hunga mas djatras, bou op djatras, algun fout a ocasiona e golnan. Pero esei ta parti di desaroyo, esei ta parti di e proceso cu nos ta bezig cu ne henter un aña. Dus bo mester por deal cu presion. Dus awoki nan mi ta kere nan a break the ice. Dus mayan ta un otro wega atrobe, pero mi ta kere nos ta keda ku nos mesun plan di wega i mester keda desaroy'é, desaroy'é i perfekshon'é mas mihó posibel. E wega un a tòg bou di un tenshon basta altu. No, korekto, e ta bin ku e ta un duelo tòg, ámbos ke duna e fanátikonan un show. I awe mi ta kere fanátikonan hay un show, e hende ku na kas tambe hay un show. Dus mi ta haña Boneiru un bon kontrinkante i ta un bon preparashon pa ámbos di nos ku nos kompromiso na Tampa. Ok, danki i éksito ku e kompromiso na Tampa. Danki, igualmente. Así nos ta kombersá ku e DT tambe di e selekshon di Aruba. Nos ta bai wak ku nos por haña esun Fres Gerard. Fres Gerard. Nos ta bai kombersá ku e DT tambe di selekshon di Boneiru, Fres Gerard Cecilia. Felis anochi. Mesun kos ku mi a puntra e DT di Aruba. Kon bo haña bo mes ekipo a move i e dos selekshonnan den e totalidat? Bon, mi ta haña ku tur dos selekshon a move hopi bon. Aruba un tim fuerte ku nos a bataya fuerte ku nos awe. E selekshon di Boneiru nos a move hopi bon tambe, pero ainda tin e puntonan chikitu pa drecha. Naturalmente ta awor nos a yega huntu, anto nos tin un par siman ta train, pero segun ku train ta bai anto nos ta drecha mas mihó. Esei ta lokual ku mi por bisa pa oke. Nos a ripará di parti di e selekshon di Boneiru si e tenshon serka e hungadornan ta hopi altu. Korekto, e tenshon ta hopi altu, e e lokual ku a pasa ta ku nan no kier a pèrdè kontra Aruba. Dus dado momentu e wega a a deskontrolá, nan a pèrdè focus un ratu, anto esei ta lokual ku nos tin ku bai traha riba dje pa e hungadornan aki keda di focus pa nan por hunga 90 te 120 minüt mes. I esaki ta nifiká tambe ku tòg ku selekshon di Boneiru a duna un bataya hopi fuerte i tumando e entrenamentu aki basta na serio en konekshon ku nan kompromisonan ku tin na Tampa. Korekto, esaki ta nos promé tèst, esaki ta nos promé tèst kontra un ekipo fuerte. E biahe pa Tampa nos tin sinku ekipo ku ta basta fuerte tambe, anto e meta ta pa nos sali number un den nos pool. Dus esaki ta e promé tèst kontra Aruba. Mañan tambe nos lo hunga un wega kontra Aruba pa wak midi forsa, anto pa nos ta bon prepará ora ku nos bai Tampa pa nos por sali na promé lugá. Nos ta deseá bosnan éksito. Mañan tambe tin un mesun partido atrobe akinan den Stadion Antonio Trinidad. Bo ker invitá e fanátikonan di Boneiru pa masalmente tòg bin disfrutá dje wega mañan? Bon, korekto. Mi ker a invitá henter e pueblo di Boneiru pa yega stadion na Bòshi. Nos muchanan di UJ shete ta preparando, nan ta un team fuerte, nan ta batayando fuerte, anto nos kier a pidi tur e pueblo boneriano pa yega apoya caminda cu mester duna un man, anto pa asina nos por sigui bay positivamente dilanti. Oké, danki Fred y éxito. Danki. Asina nos ta kombersá ku Frits, e tambe ta e ta DT di nos selekshon U17. Shownan tur, nos a yega na e parti final di nos transmishon awe. Maña atrobe tin partido di futbòl, e dos ekipo, dos selekshonnan ki mes ta topa otro atrobe. Nan a duna bon bataya, nos a mira futbòl na nivel i sigur nos por verwagt hopi di nan tur dos ora ku nan tin ku representá. Nan respectivo, tanto Boneiru, Aruba ta enfrentando, representando Aruba tambe, aya na Tampa, den exterior p'e weganan di Concacaf, ke men di no a demostra bon nivel di futbol. Y asina mañan, fanaticonan di Boneiru, bos tan bin stadion, bin apoya nos hobennan, pasobra esei ta demostra cu nos ke pa nos weganan internacional tambe tuma lugar na Boneiru. Y nos presencia lo pone cu otro aña nos lo mira weganan internacional na Boneiru tambe. Di mi parti, nos ta keda te aki y nos ta bay yama bos ta un feliz anochi. Mañan nos ta bek, Sharit. Nos ta bek mañan, no? Sí, claro, nos ta ey. Nos ta ey, paso Luti Valentin a bisa cara wak aki. E di, el a dal man banda di su sacunan aki. E di, sí, e transmision ke a yega bo pa cortesia di Telbo. Wak, wak, wak e pecho, wak e pecho. Cámara, ok. Telbo y tambe um, uh, Don Andrés, Wega di Number Boneiro y tambe Luti Valentin cu su staff di Federacion di Futbol Bonoriano. Te aki nos a keda. Feliz anochi. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio. Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama 717 87 64. Keda semper konektá ku wifi den bo outo ku CarFi di Kla Mobile. Pasa i apliká pa CarFi di Kla Mobile i risibí tur luna dies gigabyte pa solamente 40 dòler pa luna, sin ningun pago na man. Konektá te ku dies aparato na mes momento i disfrutá di speed di data te ku 50 MB. Ta Kla Mobile so por ofresé bo esaki. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio. Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den!